Allahu Akbar. Astagfirullah. Not, matiin not. Aku mau pakai senter merah not. Not. Se. Allahu Akbar. Ih, gede banget not. Ih, hujan. Ah, not. Astagfirullah. Awas not, jangan terlalu depan. Yalah, bentar. Alah, bentar. Aku maju. Ini gelap banget. Matiin not. Itu splashnya. Aduh, hujan banget, hujan gede. Merah. Gelap ya. Oh. Astagfirullahaladzim, dia ngangkangnya. Nah. Aduh, kenapa pakai senter merah sekali? Lagi. Oh, Ih, nangis. Punya saya ngezoom ih. Ih, nangis. Iya. Aku zoom dulu. Bentar. Aduh, Kang Junot malam minggu ketemu sama Suryati ya bener. Aduh, tambah jatuh cinta saya ini. Terima kasih Suryati sudah menepati janjinya. Not, lihat deh. Lehernya kayak patah gitu ya? Miring ya? Ih. Astagfirullahaladzim. Oke, saya nggak takut karena saya berdua sama pawangnya. Pawang dari matamu. Iya, pawang dari Hongkong. Cium Mas Junot, enggak. Aduh. Ini aneh setiap pakai senter merah selalu blur kayak gini ya, Geng? Kayak gitu ya? Ih, dia. Aduh, ini autofokusnya, Geng. Kalau pakai aduh, bukan sepia dia. Oh, iya. Ini senter merah, Geng. Ini nggak fokus gini. Dapat nggak not sih? Dapat ya. Hai Kang Junot, aduh ini lagi. Ini jangan hai dulu. Itu sengklek apanya? Ini kuntilanak sengklek ini. Mukanya iya hancur. Astaga, men. Nengok. Astaga, men. Nengok mundur. Halo. Saya mundur sedikit. Saya sedikit. Mundur, bentar. Not. Aduh, nih hujan lagi. Pas pisannya. Ih. Kesini. Not. Ada yang hitam barusan di sini, Not. Kecil. Dapat ya? Dapat. Hujan mesti. Itu tuh. Ini nih. Pas hujan banget. Ih, dia neduh. Takut kehujanan. Ih, dia neduh. Allahu Akbar. Ih, dia neduh. Cuk, tadi kenapa, Cuk? Di sana, Cuk. Kamu kok sengklek tadi di sana. Sekarang di sini. Oke. Asem kau. Ya. Sekarang di sini, tadi di sana. Alah, Jan. Dasar kamu. Aduh. Orang mukanya jelek gitu, Sur. Astaga. Nah, itu ya. Geng. Astagfirullahaladzim. Dia neduh ketakut kehujanan. Aku juga kehujanan. Handphone kehujanan. Sini ganti handphoneku. Iya. Aduh. Joli. Tapi gede pisan, Not. Badannya gede banget kayak. Atasnya lagi tuh ada lagi tuh. Allahu Akbar, obesitas itu mah. Aduh. Alah, raimu, Jan. Aduh, ini gerimis asli. Dengar gak suara hujannya, Geng? Astaga, asam hujan. Nih, aku nggak bawa payung, sayang. Ya, malam minggu jangan neduh di situ aja ya. Aku neduh di saung ya. Ya, kamu di situ aja dulu ya. Ya, nanti aku kesini lagi. Aku neduh saung dulu ya, sayang. Yo. Jangan kemana-mana ya. Nanti aku sini lagi ya, sayang ya. Love you. Aduh, balik hujan, Geng, sumpah. Aduh, ini hujan gede banget, Geng. Aduh, hujan, men, gede banget, men. Aduh, ini kalau hujan saya takutnya ada ular. Aduh, men, hujan. Hujan. Not. Dia ngikut, Not.